Кимме мӗнле ят хуран, вӑл ҫавӑн пек йышши тесе ахальтен каламан. Ҫак каларӑша ҫӗмӗрлесем те тӑтӑшах аса илеҫҫӗ. Мопр урамӗнче вырнаҫнӑ ҫӗрӗпе ӗҫлекен кафе-бар пирки хулара виҫҫӗмӗш ҫул ырӑ мар хыпар ҫӳрет. Ҫынсем унтан аякран пӑрӑнса иртме тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗнне пирӗн корреспондент Леонид Петров каласа кӑтартать. Мопр урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче пурӑнакансен тӳсӗмӗ пӗтнӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Икӗ ҫул каялла юнашар уҫӑлнӑ «От рассвета до заката» кафе-бар ҫынсен чӑрмавӗ пулса тӑнӑ. Унта эрех сыпма килекенсем шавланӑран, подъездсем умӗнче пухӑнса тӑнӑран ҫынсем хваттерӗсене кӗрсе тухма хӑраса тӑраҫҫӗ. Ӳсӗрсем иртен-ҫӳрене тапӑннӑ тӗслӗх сахал мар пулнӑ. Тухан ҫур ҫӗртсе иккӗре, кунта тӳпелешеҫ. Обязательно. Машин нумай. Пурте кӗрлеттереҫ. Шала хӑпараҫ ҫӳле кунта, ҫак зданине ӗнтӗ. Ӗҫеҫ, тухаҫ, юррисене яраҫ, алӑкӗсене уҫса хураҫ, ташлаҫ. Йӗри-тавра бутылка пирӗн кунта, урана пусма ҫук. Ирхине тухан юн. Пӗр-ик ҫул, наверное, халь уже канӑҫ памасть. Хӗллехи вӑхӑтра ытлашшиех мар-ха, чӳречесем хупӑ пирӗн. Ҫуллахи вӑхӑтра вара чӳречесем уҫӑ, янраҫҫӗ, ӗҫеҫҫӗ. Культура сахалтарах, наверное, пирӗн пока ӗҫме. Ун пек заведенисенче. Ку ҫеҫ пулинччӗ. Ҫак ҫуртра пурӑнакансен пурлӑхӗ те пӗрре мар шар курнӑ. Пӗр соседӑнне икӗ раз тӑрӑнтарчӗҫ машинне, теприне пӗрре, вара тепӗр юлташӗнне тӑрӑнтарчӗҫ. Тепӗр пиллӗкмӗш подъездран юлаш ачи машинич те эрнеренех тӑрӑнтарчӗҫ вӗр-ҫӗнӗ машина. Иртнӗ ҫул вара тискер ӗҫ пулса иртнӗ. Ҫурла уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче кафе ҫумӗнче ҫынна вӗлернӗ. Унта канма килнӗ икӗ арҫын хирӗҫсе кайнӑ пулнӑ. Хӗрӳ сӑмах урамра тӑсӑлнӑ, кӗҫех вӗсем ҫапӑҫма пуҫланӑ. Вӗсенчен пӗри выртсах юлнӑ. Арҫынна больницӑна илсе ҫитереймен. Унӑн пурнӑҫӗ васкавлӑ пулӑшу машининче татӑлнӑ. Ҫакна йӗрке хуралҫисем те ҫирӗплетрӗҫ. Кафе-бар 16 сехетрен пуҫласа ирхи сакӑр сехетчен ӗҫлет. Ҫул урлӑ Восход культура керменӗ ларать. Инҫех мар ача-пӑча пултарулӑх ҫурчӗ вырнаҫнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ кружоксене ҫӳрекен ачисем ӳсӗрсем тӗлне лекесрен хӑраҫҫӗ. Телевидени килнине пӗлнӗрен-ши бар алӑкӗсем хупӑ пулчӗҫ. Ҫавӑнпа эпир ун хуҫипе тӗл пулаймарӑмӑр. Ҫӗмӗрле ҫыннисем каланӑ тӑрӑх, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килессине пӗлсе кафере ӗҫлекенсем субботник ирттернӗ. Апла пулин те шала кӗрсенех сигарет эрех шӑрши сӑмсана ҫурать. Ҫакӑ каҫхи кану каҫӗсем кунта хӗрӳллӗ иртнине кӑтартса параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫывӑхра пурӑнакансем кафе-бартан ҫул ҫитмен ҫамрӑксем эрех-сӑра йӑтса тухнине темиҫе хут асӑрханӑ. 15 пулмалччӗ, 17 ҫулхи там ҫӳреҫҫӗ. Эреке илеҫҫӗ, пожалуйста, и кайран Кайламалла ҫӳреҫҫӗ, мӗнпе юрласа анчах ҫӳреҫҫӗ. Пире спокойно ҫывӑрма пулмасть. Ҫул ҫитмен ачасене эрех-сӑра сутнине полицире ӗҫлекенсем рейдсенче темиҫе хут тупса палӑртнӑ. Ҫакӑншӑн иртнӗ ҫул бармена административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Кафе йӗрке хуравҫисемшӗн чӑннипех те пуҫватмӑш пулса тӑнӑ. Виҫӗм ҫул унта йӗркене пӑснӑ 33 тӗслӗх пулнӑ пулсан, иртнӗ ҫул вара 50 ытла. Пӗлтерчӗ хулари полици уйрӑмӗнчи пай пуҫлӑхӗн ҫумӗ Евгений Павлов. Прокуратурӑра ӗҫлекенсем те кафе ыйтӑвне ведомствӑсем хушшинчи ларура ҫӗкленӗ. Вӑл пушар хӑрушсӑрлӑхӗ ыйтнине тивӗҫтермест, терӗ районсем хушшинчи прокуратурӑн аслӑ пулӑшаканӗ Людмила Бойцова. Ҫӗмӗрлесем Роспотребнадзорӑн вырӑнти уйрӑмне ҫырупа тухнӑ хыҫҫӑн специалистсем ҫуртӑн санитари лаптӑкне палӑртакан документ ҫуккине асӑрханӑ. Ҫапах та предприниматель унпа кӗҫех тивӗҫтернӗ. Санитари чикки шӑп ҫуртӑн стенисем таран. Кафе тулашӗнче мӗн пулса иртнишӗн бизнесмен яваплӑ мар иккен. Саккун тӑрӑх, кану заведенийӗн пурӑнмалли ҫуртран 50 метртан ҫывӑх мар пулмалла. Кунта 10 метр та ҫук. Анчах та 294-мӗш федераци саккунӗпе надзор органӗсене пӗчӗк бизнеса тӗрӗслеме вӑхӑтлӑх чарнӑ. Палӑртрӗ Роспотребнадзор вырӑнти уйрӑмӗн ертӳҫи Нина Леонова. Шӑв-шав ҫӗкленнӗ хыҫҫӑн Экономика министерствин специалисчӗсем Ҫак кунсенче Ҫӗмӗрлере тӗрӗслевпе пулнӑ. Ведомствӑн пуҫлӑхӗ Владимир Аврелькин каланӑ тӑрӑх, кафе-барта эрех-сӑрана кирлӗ документсемсӗрех сутнине асӑрханӑ. Ҫакӑншӑн кӑна лицензие туртса илме пулать. Ҫитменнине, учрежденире уйрӑм кухня вӗри апат пулмалла. Унта вӑл пачах ҫук. Сӗтел-пукан йышӗ те нормӑна тивӗҫтермест. Экономика министерствинче кафе-бар ҫитес вӑхӑтра каҫхи вуннӑччен ҫеҫ ӗҫлессине каларӗҫ. Унӑн малашнехи шӑпине ҫывӑх ҫур ҫулта татса памалла. Халӗ ведомствӑра суд валли документсем хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.